Mising régam, appíngém kumríksudung, siyum kanu video sopé, odokké siyum ngolu Bihu songkol lentakbo kato, odokké bírmé sésin lentakbo ngolu gíyé supak kala dulang appíng skip mapé video sém. Ngolu gílentakbo kato, konang kíríng kato, mumbur kíríng lenabam takbo. Gídakbo kato guys, mumbur kíríng édé, bor mumbur ong gíngapdak siyum. Kato mumbur kíríng sém. Kangkan kangkan pé sengabam na gítak. Hey. Supak hunsori moibo. Supak mumbur dundum manam dekai dung kato, bí Gogamukh bokké édé mumbur dé, bí dundum mandung ngoluké dolu so kato. Aipé manjobang mumbur sé. Lana sin gídak kato, lala dung édé. Siyumké yumé so atjon kokangém sin gíbotak. Konang puramla. Supak ngoluké hangbo tikrídém gomsang tuluk dung kato appíngé. News lané kídídém. Pranjit Doley. Pranjit, ha. Sé Prag News lokké, hangbadik Pranjit Doley. Bím ngoluk dolu sok Bora. Bora, ngoluk dolu sok Bora. Bí সম্বৰ্ধনা জনাইয়ে. Kangkano nohin boruk subida ikam nana olum kumpalík dung. Mulungdém. Supak petkumam sudubo appíngé. Supak kumdubo. Apong oyingém bitagém plan pak dobo toibo dung raijém kato. Ngolu sin supak apong oying dopoyé kato. Ayo. Kato. Alai bumbur kato. Anyi lai lamkupé tedla dung, ngoluk lamkupé kato. Supak ngolu donam dé. Donam dé bo. Ngokkom sin pujer po, pokolo ngolu apong bag dé. Kato. Ké donam. Bumbur kéré, bumbur kéré, gabéla, gabéla. Borani. Apong ayam dé. Hai. Dodu tudu ba kato ngolu sin pak dodu poyé. Ngolu supak gíyékubo, odokké silok video sém sogokolo médubo. Video dém nolu kapé katoji like, comment, share, appíngém ibilang, odokké bye bye, ngolu gíyékubo supak. Tagduk luk bilang.